Arlong chuhu anim nihang nirep bamonpo bamonpi asong kachelar lapen ingdeng 22 mahang kethek arni Borjan Bormanthi adovan along mesen pen pamanpon. Niphai 28 arni Jakhong achiklo 21 nong Borjan constituency angkang Bormanthi Arlong chuhu anim adovan along nihang nirep bamonpo bamonpi asong ingdeng 22 mahang kethek arni katalonpon lapen arpu tame kachelar amei pamanpon. Jaimek ateng pen adap porphai 10 sose apor malom pen karlitang atum aphan chikimo ajaimek dengponlo. Adunthu bamonpo bamonpi kephai kebat-o ajok arpu kachelar aphan by-election aron pen pathikponsi bang 20 sose bamonpo atum kilik chepatedunlo lapen bang pho atum aphansi arpu pathikponlo. Lapen bang 100 sose bamonpo bamonpi atum ballot paper pensi jokponlo. Lapen ke-ongnei Dilojon asor Kolom Timung pensi pak 38 pen meiphu arpu chepalongponlo. Adunthu Tomsing Ingti pak 14 pen kongchunbang arpu chepalongdunlo lapen Bidya Sing Terang rapchunbang lapen Rajen Sing Kro dun meiphu lapen Dihin Rimbang Sarthe Rongphar labang pho atum aphan chepahaidun thek apot man peng kedo Karbi poho pen archoponlo. Lapen labangso asong ningkan kethom aphansi pathikponlo. Kejutsi ingdeng 22 mahang kethek arni katalon along mei charipon Dhonsing Rongpi lapen kerapdun mate aluhi kejapon Sarsing Timung pensi mei ingniponlo lapen aluhi sarpo aman pen kachetongdun tiripi pen kongchunbang Kensing Killing chetongdunsi mesen pen mei pachunponlo. Diphu pen Heroskin Bey, Lotikimi News, Karbi Anglong. Ki ningkan 2017, la ningkan kethom angbong Arlong chuhu anim along nihang nirep bamonpo bamonpi asong along neli men, neli arpu, neli kedo-an asai sitame neli keklempon, chepadukponpo. Arnam asai along sonsuri neli keklem kedam kechokche do-an sitame Arnam lapen kadokave ahirjume pen neli klemponpo pusi neli pini Arnam lapen ke bamonpo bamonpi lapen rat athengno lamchak chipiklo. Kardom. Si nangtum hadak pensi chengponpo. Non kevangji chiklo, Agosto chiklo pen abangke. Lasi non abangke ilitum jaimek ateng abangke kejutlo, lasi non mei ahisap doponpo. Lasi laso amei along ilitum mei kangpu alun ilitum apar hatoka adovan along riso ejang atum kachesik do pusi pu. Lasi nanglitum mei kangpu alun ijir kelun aphansi apor peklo. Candidate pen bang phosi ponchotpo. Akehainei abangke a-president lo. Lapen ke laso pen adun abangke secretary lo. Lapen number 3 abangke vice president lo. Number 4 abangke assistant secretary lo. Ke number 5 abangke bhorali lo. Labang phosi ponchotji. Lasi lahelo don atum. Are ke non ningkan 2025 pen 27, la ningkan kethom angbong ilitum la nihang nirep Arlong chuhu bamonpo bamonpi asong along treasurer mate finance secretary ke Sarthe Rongphar. Alangli ko-an lo kadokave pak 6 pensi hai, chepahaidunlo. Lapen adunthu number 4. Number 4 kehaidun ke Bida Terang. Alangli pak 8 pensi haiponlo. Lapen thu number kethom lake Rajen Sing Kro. Alangli pak 9 pensi haiponlo. Lapen ke non ke president secretary mala. a secretary si langponpo, athe president si paphrang mena kapo, secretary kechoji komatlo, mala. Mala. Ilitum ning kachethenei, alangli ke, nge mala. 2025 pen 27 angbong, Nihang Nirep arong thu, Bamonpo Bamonpi along, kongchung abang kemanji abang ke, alangli mala. Ke Bamonpo anparta mala. Sing Ingti. Tongsing Ingti ke pak 14 pensi chepahai ponlo. Alangli pak 14 pen chepahai ponlo. Maiphu mate secretary. Ini ke kha president. Ini ke secretary si chonangpo sitame ilitum committee aron ke president si themonak mati. Lasi president si ake-ongnei aphan pidetlo. Mala president ke. Pak 38 pensi chepahai ponlo. Mala. 3 nong Delajan itum abamonpo Kolom Timung. Alangli ke pak 38 pen chepahai ponlo. Lasi alanglitum aphan neli hang-ikpo, nangli dak rai tha. Lapen ke hala Bidya Terang, alangli ke assistant secretary. Hello, assistant secretary ke. Laso pen kethom, number kethom ke vice president. Vice President Rajen Singh Kro. Itum achunbang Olom Timung. Olom Timung lo, achunbang. Oh. Secretary dah, achunbang lo. Secretary bola. Secretary abang ke. Ladak nelitum Arlong Chihu Nihang Nirep Bamonpo Bamonpi Asong ingdeng 22 kesengpon arni mate reshuffle ta kepadopon labangso along nangchetongdun prekjam pherangke atum aphan neli aphrangsi kero piklo. Lasi nelitum pini ladak kachetongpon kenangsot alamthe ke lahenlo. Nelitum kedamtang ningkan 2003 aningkan pensi Arlong Chihu nelitum Bamon Committee sengponlo la Nihang Nirep ahavar aphan. Lasi nelitum pining an abang ke ningkan 22 arta choklo. Lasi nelitum pini ha Langmili pen Dengaon angbong, dovan hum 40 arat, Bamonpo chetongponlo, lapen ke rat atum setame nelitum pini bang 300 sose arat ke chetongponlo, lapen Bamon atum setame bang 60 sose chetongponlo. La reshuffle along arpu kimi abang ke lahenlo, nelitum kadokave election, by election si dopon lahe. Sela by election kedopon along kechengsi abang ilitum la president si ingvaipon paphranglo. President abang ke ilitum la 3 nong Dilaujan Kolom Timung Bamonpo aphansi nelitum pipon-iklo. Lapen ke vice president abang ke Rajen Kro, Rajen Singh Kro aphansi pe-iklo. Lapen ke general secretary abang ke Tomsing Ingti, alangli ke Hapjan pen, alangli Sorkari Gaonbura, anpar sitame Bamonpo lo, alangphansi nelitum ingvaiponlo. Lapen ke assistant secretary abang ke Bida Terang, Bida Sing Terang aphansi ingvaiponlo. Lapen ke finance secretary mate dihin rimbang abang ke nelitum Balijan Nagaland border along Sarthe Rongphar Bamonpo aphansi nelitum ingvaiponlo. Lasi labang 16 abang ke members lo. La nelitum la pining ningkan 2025 pen 27, la ningkan kethom apharman si nelitum laso arpu abang ke ingvaiponlo. La 2027, la Jakhong po niphai 29 tangte ako pini ason reshuffle dothu kulipo. Nanglitum ladak Bormanthi ahavar along nelitum anim Bamonpo Bamonpi Nilip, Nirep Nihang laso a-committee atum mei kedopon along nangkachetongdun nanglitum press media aphan aphrangsi kardom pajir-iklo, lapen nanglitum aphan akero piponlo. Nanglitum labangso social media pen ansose nelitum anim sitame kedamtang an sitame nanglitum pachethangponbomlo, lasi kevangjilang an sitame nanglitum ansose te nangpachethangpipo pusi ning theparlo. Lasi nelitum, neli Central Committee Arlong Chihu anim chunbang hoi pen ning aronglo je nelitum anim sitame nelitum Nilip Nihang kedo bamunpo bamunpi do-an atum sitame methang asai pen chenglok ilitum kachingrum nangji lapen mel meeting kedo nangji lapen ilitum kosonsi kilikpon nangji ma, mane pirthe along sai mokha kosonsi keklempon kedampondun nangji ma, laso ateng pen keklem kedampon pen kepachun thek apot neli aphrangsi nelitum pu Nihang Nirep bamunpo asong atum aphan akero piponlo. Athe alanglitum jongsi kaike sitame nelitum anim pen danglok nelitum kadokave hiso arat mate rat aphan ahirjume nangkehangpi alanglitum ajoine pensi pini arni nelitum anim along kroirapet hiso arat do-an atum sitame mesen klar-et pen dolonglo. Lasi ning chethelo, kevangjilang sitame nelitum pirthe along non ansose pirthe asi kaprek adhorom along anim atum atum along nelitum sitame ansose klar-et me-et pen kapachingbardunji aphansi nelitum munthiponbom, klemponbom, dampon, bor-iponbomlo. Athe nelitum non ilitum Karbi anim along jongsi chelangdam pulo tangte nelitum helo nim akimi. Lasi labangso nim kimi pen nelitum la-an sitame klemdun theklo, pachingthurpon theklo. Nelitum aphu kurusar Dhonsing Hanse alangli kejapon ajoine non nelitum Hemphu alangli non puthot nangcharipon thulo. Lasi kevangjilang sitame ansose labangso adhorom kepachanponji lapen kepaklarponji lapen nelitum anim atum ka ansose kachingthurponji aphan sitame keklem kedam bor-iponbomlo. Lapen non amat nanglitum aphan pachini lalo, nelitum sitame ko-an ma sorkar along ko-an ma kerap kelongdun nangji, longdun-et-elang. Sitame sorkar atum isi hini nelitum anim aphan sitame nanglangponbomlo. Lasi nanglitum aphan thihek pen la-ansi nangpachinidun-ik thekchotlo, kardom. Nelitum, neli jongjung amake aphrang ahisap kelongdun abangke komhek. Sitame non ke nangbatbomlo. Nelitum aphrang ke nelitum kadokave nelitum Central Committee mate tiripi amei along nangkele ke kadokave pen mane 64 anvet. Sitame non aphi abangke non pini arni nelitum dak Nihang Nirep abamun kedamtang bamunpo asong alangli thanponlo, 40 susidelo. 41. Na 41 lo. Lasi son thakthaksi ho Nihang anatthu abang mate ashram pusi nelitum chipu, ho lapu anat ko-an amondir tong ba adovan tong, Kam lone. Kekam lone labang nelitum aphan a-list nangpipelang. Lalo.